Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat bil bidayati wan nihayat, khalifatillah fi khazainil ardi was samawati, ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal ghadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adati fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa bi auladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu bi jami'il jihati wal bilad, wa tunjina biha wa iyyahu min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamat. Ya waliyal hasanati wa qadiyal hajat. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Al-Kaunu, halaman 17 di bawah. Baris kelima dari bawah. Al-kaunu ay al-mukawwanatu ay al-maujudatu, bermula segala yang ada, bi asriha, seluruhnya itu, kulluhu, sabarataan, seluruh yang kita lihat, kita dengar, kita rasa itu zulmatun, ay adamun mahdun, kadada sama sekali. Maksud adamun mahdun itu kadada kisahnya sama sekali. Kisah bahwa si segala sesuatu itu ada, sebenarnya kadada. Kisah bahwa segala sesuatu itu bagarak, sebenarnya kadada. Kisah bahwa setiap sesuatu itu badiam dan bagawi, itu sebenarnya kadada. Itu disebut adamun mahdun fil hakikat, ini di dalam ilmu atau dalam pandangan hakikat. Maksudnya, la wujuda lahu, kadada baisi wujud yang wujud tersebut mengisahkan tentang dirinya. Jadi, la wujuda lahu, tidak ada kisah yang menunjuk kepada diri si wujud tersebut. Jadi, wujud apa aja tuh? Apabila wujud itu kaun, lain dari Allah Ta'ala, maka wujud itu kadada beisi kisah yang menunjuk kepada dirinya. Nah, ini yang disebut al-kaunu kulluhu zulmatun. Tetapi yang sadar akan hal ini atau tinggi dari sadar menyaksikan akan hal ini, yang disebut asyhadu itu adalah fi nazari arbabis syuhudi, dalam pandangan orang-orang yang beisi musyahadah di hatinya. Nah, jadi ini khusus fi nazari arbabis syuhudi, orang yang memiliki musyahadah di dalam hatinya. Maksud memiliki musyahadah, inya sudah dibukaakan hijab oleh Allah atau sudah ditulungi Tuhan untuk menyadari waktu balilihat, waktu badadangar, waktu bararasa. Sadar bahwa seluruh yang dilihatnya, yang dirasanya, yang didangarnya sebenarnya kadada baisi kisah. Apabila inya melihat matahari, misal, maka ulih orang yang sudah tabuka hijab, inya memandang matahari kadada baisi kisah untuk menerangi alam semesta. Sedangkan kisah yang menerangi alam semesta itu bukan kisah matahari. Tuh ibaratnya cangang ka matahari, cangang ka bulan, nang kaya itu jua. Cangang misalnya pulang ka lampu, nang kaya itu jua. Cangangnya ka banyu pulang, nang kaya itu jua. Maka seluruh yang dilihatnya nintu seluruhnya adalah kadada baisi kisah yang menunjuk ke dirinya. Nah, kenapa sampai nang kaya itu? Nah, semalam sudah dipadahakan bahwa al-kaun ini atau al-maujudat ini atau al-mukawwanat ini asalnya kadada. Jadi sifat asli alam, sifat asli segala makhluk ini nah asalnya hudus, kadada. Maka hukum akli menyatakan, hukum rasional, hukum kita akal sehat nih menyatakan segala sesuatu yang asalnya kadada, melihat dari sisi sesuatu yang kadada tersebut, mustahil inya kawa ada. Mustahil inya kawa ada kalau kita memandang ke diri yang kadada nintu. Ulun ulangi nah, segala sesuatu yang kadada, mustahil inya nintu sanggup maadaakan dirinya. Kalaunya maadaakan dirinya haja kada sanggup, apalagi menjadikan gerak dan diam di dirinya. Kenapa inya kada sanggup? Karena inya kadada. Kadada. Kadada tu aslinya kita, asalnya. Apabila aslinya kita kadada, maka kita ini sebenarnya mustahil ada. Kanapa mustahil ada? Mustahil kita mencungulakan diri kita sendiri karena kita kadada. Amun bacungulnya haja kita kada sanggup maadaakan cungul kita, apalagi maadaakan gerak dan diam kita. Kanapa jar? Karena kita kadada. Kadada. Cungulannya tu kadada. Nah, ini hakikat atau aslinya sifat makhluk, hudusul alam. Asalnya kadada. Maka barang yang kadada mustahil ada dengan sendirinya. Misal contohnya, nah, contoh pisangnya kadada, galapungnya kadada, hintalunya kadada, minyak gorengnya kadada, apinya kadada, saraba kadada. Di rumah kita tuh saraba kadada. Kumpurnya kadada jua. Nah, saraba kadada. Maka mustahil di rumah kita tuh ada limping. Nah, gitu tuh. Ini contoh kalimping dulu. Ya kalau mustahil ada limping, kenapa? Karena memang bahannya kadada. Kadada barangnya, mustahil ada limping. Nah. Maka si limping ini asli kada sanggup mancungulakan dirinya supaya jadi limping. Nah, kenapa? Karena limpingnya kadada. Kadada yang maulah limping. Maulah langsung bacungul limping. Nah. Mustahil limping itu mancungulakan dirinya sendiri karena limpingnya kadada. Nah, ini yang dimaksud adamun mahdun, kadada kisah sama sekali. Itu aslinya makhluk tuh. Aslinya makhluk nang kaya itu. Ini wajib kita paham dan mengerti dulu. Ini paling dasar memahami al-kaunu kulluhu zulmah. Alam seluruhnya itu gelap. Arti gelap itu ya kadada. Kadada kisahnya. Bah, lalu kanapa yang sabak nini pang, yang banyak nini pang? Nah, di sini yang sambungannya, sambungannya, wa innama anarahu ay aujadahu. Nah, hanya saja kenapa alam semesta ini ada, bacungul, itu sebenarnya bukan karena kehebatan si alam, bukan karena keharatan si limping, tatapi anarahu ay aujadahu zuhurul haqqi ay Allah. Nah, tapi sebenarnya Allah yang handak bakisah-kisah. Allah yang handak manampilakan kahibatan dirinya, bahwa Allah harat maulah matahari, Allah harat maulah bulan, Allah harat maulah gunung. Maka seluruh yang kita lihat yang harat-harat nintu sebenarnya bukan kahibatan gunung, tapi kahibatan Allah. Mun gunung pang kadada bisi kahibatan. Langit, matahari kadada bisi kahibatan. Allah handak mangisahakan sidin itu harat. Sidin cungulakan matahari, cungulakan bulan. Maka matahari yang bacungul bukan kisah matahari, tapi kisah kahibatan Allah. Nah, kalau kita malihat matahari lalu kita menganggap matahari yang hebat, berarti kita kada paham dan kada mengerti. Sebenarnya matahari itu aslinya kadada. Bila aslinya kadada, kada harat. Ada itu karena diadaakan oleh Allah. Nah, setelah ada, haratlah, tetap ai kada harat. Karena adanya bukan untuk mengisahkan diri matahari, tetapi mengisahkan kehebatan Allah. Nah, nang kaya limping tadi, sakalinya jadi limping, dicium harum, dirasai nyaman, panas-panas, parut lapar pulang. Nah, imbah tu pulang dijapai pulang nyaman, lembut. Hanyar mencium langsung kanyang, saking nyamannya nintu. Igut pulang nyaman banar. Nah, siapa biasanya yang kita puji? Kita ni memuji limping kah, memuji Acil Nunur kah? Pikirkan halus-halus. Ini nih alam nyata nih, alam nyata. Pian di warung nukar limping. Walaupun kata-kata kita menyambat nyamannya limping, memang kaya itu secara manusiawi, nyamannya lih limping, tapi akal sehat mamadahakan bukan kehebatan si limping, limping ini asalnya kadada. Nyamannya limping, harumnya limping, luar biasa bagusnya limping, itu kehebatan si Acil Nunur yang maulah limping nintu. Maka bila kita memuji limping, hakikatnya memuji si Acil Nunur. Limping kadada beisi kehebatan, kadada beisi kisah, kisah harat, kisah nyaman, kisah bagus tu kadada di limping. Masalahnya mun Acil Nunur ni handak kada menyamani lawan limping, diruak sidin uyah sakilo. Nah, tasarah Acil Nunur. Mun handak maulah limping tu langsung limping buruk, barang haja Acil Nunur dibuati sidin batu katakanlah ai. Nah, jadi nyamannya ini keahlian si Acil Nunur. Jadi di dalam limping ada kisah ahlinya Acil Nunur, ilmunya Acil Nunur, iradatnya Acil Nunur, kudratnya Acil Nunur. Nah, maka si limping mangisahakan kahibatan Acil Nunur. Siapa yang malihat hibatnya Acil Nunur waktu mamakan limping? Urang bubuhan yang arbabus syuhud, urang yang baisi musyahadah di dalam hatinya. Makan limping, hari-hari makan limping. Maka urang yang mamakan limping yang marasa nyaman banar, inya batarima kasih banar dengan Acil Nunur yang menjadikan limping nitu nyaman. Nah, ini contoh. Sama nang kaya kita hidup di alam samasta ini, sama nang kaya itu. Jadi adanya segala sesuatu itu sebenarnya mengisahakan kehebatan Allah. Sedangkan sesuatu nitu pang adalah asalnya kadada. Lalu diadakan jadi adalah, tetap ai kadada. Tetap kadada kisahnya. Bapang ada nitu pang mengisahkan kisah Allah. Makanya ketika kita melihat sesuatu, ya kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuma karena kita nafsu ini kada terdidik, mulai lagi balik harusnya dididik nafsu. Disuruh malihati kebaikan Tuhan, mulai lagi balik. Tetapi mulai lagi balik kita disuruh berhitung duit. Sampai ka tuha, umur 60 tahun, hanyar belajar sifat 20. Lalu berapa puluh tahun yang dituju, yang dilihati, yang jadi hobi hanya duit. Maka bila inya melihat sesuatu, sesuatu tu pang yang dilihatnya. Kada menjadi iktibar bagi hatinya. Nah, harusnya sesuatu nintu menjadi iktibar bagi pandangan hatinya, bahwa sesuatu itu menjadi wasilah supaya inya sinyalnya tadi sampai kepada Allah. Jadi sesuatu itu yang menjadikan kita tadi lawan Tuhan tadi sampai sinyalnya kepada Allah, barakat ada sesuatu nintu. Nah, cuma nafsu bila kada dididik dengan pelajaran sifat 20, nafsu ini bapadah harat, bapadah kawa, bapadah ahli. Bila inya baca Quran, bapadah fasih. Bila inya bagawi-gawi bapadah lihai. Bila inya misalnya baangkat bapadah kawa. Nah, itu nafsu. Nafsu kita ni handak bapadah kawa, handak bapadah baisi. Nah, itu nafsu. Padahal seluruh yang maujudat, termasuk diri kita, kadada kisahnya. Nah, ini sakurang-kurangnya kita sadar dulu. Sadar. Ini diulangi tarus, ini kada kawa kada diulangi. Sebab bila kada diulang-ulang, kada tarasa. Itu tuh terasanya tuh bila diulang-ulang. Kada berasa imbah diculup didiamakan. Kada berasa, bujur nah ulun kada begayaan. Tapi diulang, ulang, diulang, ulang, ulang. Begitu, ha. Paham lah? Ini pamandiran yang 17 tahun ke atas pang ini. Ilmu itu bila kada diulang-ulang, kada barasa. Cenderung bisa gagal paham. Nah, diulang-ulang, kita saurang yang maulah-ulang mamikirakan, oh, bahannya sudah ada. Napa bahannya? Bahannya tadi yang dipadahakan, yang ngaran kaun, alam, asalnya kadada. Tapi kita sudah paham, tafakur ngarannya sudah tuh. Oh, jar kita, ilih aja. Nah, Ibnu Athaillah Sakandari membukakan jalan untuk kita berpikir. Ternyata makhluk ini kadada kisahnya. Kenapa kadada kisahnya? Karena memang asalnya kadada. Lalu diadaakan. Diadaakan ini bukan berarti lalu inya menjadi ada, menjadi ada kisah, kada. Tetapi menunjuk kisah ada, kisah bagarak, kisah badiam, menunjuk kepada akan kehebatan Allah Ta'ala. Kenapa hebat Allah Ta'ala? Allah Ta'ala yang baisi iradat, yang handak maadaakan dan manggarak dan mendiamkan. Allah Ta'ala yang baisi kudrat, yang baisi mampu maadaakan, manggarakkan dan mendiamkan. Allah Ta'ala yang baisi ilmu, paham, ahli, spesialis. Nah, itu sifat barataan tuh, sifat itu sifat Allah. Nah, berarti kalau Allah baisi sifat kudrat iradat, baisi sifat ilmu, berarti Allah Ta'ala itu hidup. Nah, maka kita yang makan limping Acil Nunur, hari-hari makan limping, berarti kita wajiblah berkeyakinan Acil Nunur masih hidup. Kalau si Acil Nunur hidup, berarti ada wujud Acil Nunur ngarannya. Maka melihat limping, ada ai sidin jar kita. Ada ai Acil Nunur, mana buktinya? Limpingnya ada. Sebab limping ini asalnya kadada, mustahil ada dengan sendirinya. Pasti ada yang maulah. Nah, jadi melihat limping ada, ada ai. Siapa yang ada? Acil Nunur, bukan limping. Memang kisah limping tetap ada. Acil Nunur yang ada, cuma dalilnya limping. Melihat langit ada ai sidin. Melihat matahari ada ai sidin. Kenapa kita wani mamadahakan Allah Ta'ala ada? Dalilnya nampak. Kisah kebaikan sidin nampak. Bukan kita melihat matahari ada matahari, ada Allah yang maulah matahari. Karena matahari itu makhluk, makhluk bahajat kepada Allah untuk diadaakan, didiamkan, dan digerakkan. Nah. Jadi jar urang bahari, oh, inggih ada ai urangnya jar. Nah, bejalan salangkah ada ai urangnya. Ada ai, ada ai, ada ai. Itu jikirnya tuh. Kalau nya bahasa Arab, la wujuda illallah. Kadada segala sesuatu ini berhak ada, melainkan yang berhak ada hanyalah Allah. Nah, itu jalur tapakurnya. Asal paham ngerti janya. Asal paham mengerti. Yang kada mengerti itu kada paham. Kada paham. Misal kita makan. Hari-hari kita nih makan begarak kada nih? Ya kalau padahal caka kita sadar sebenarnya adanya tangan bukan berarti kisah adanya kisah tangan. Adanya gerak tangan Bukan mamadahakan tangan itu beisi kemampuan bergerak. Sebenarnya adanya tangan mengisahakan adanya Allah yang maha baik. Bagaraknya tangan makin mengisahakan lagi, makin menguyak lagi bahwa Allah tuh baikan banar. Menyuapi kita hari-hari itu Allah Ta'ala sebenarnya. Cuma ada yang sadar, ada yang kada sadar. Sabigi nasi, apabila Allah Ta'ala kada menolongi, kada kawa tangan tu mamasukakan ka muntung, walaupun sabigi nasi. Nah. Sabigi nasi tu ringan banar, tapi mun Tuhan kada handak menolongi kita, tangan kada sanggup memasukkan ka muntung. Kenapa? Karena tangan ini hudus, baharu. Kadada asalnya. Kenapa ada? Diadaakan. Nah, siapa yang maadaakan? Allah. Maka Allah yang harat, bukan tangan yang harat. Begarak pulang tangan. Ini nah, tangan ini nah. Asalnya kadada, pabila 50 tahun yang lalu kadada nih. Nah, ya kalo diadaakan aja nih. Berarti ulun tuh mungkin 50 tahun ke umur lah. Tuha. Nah, pian nah melihat lah tangan ulun begarak. Kadada lah kok. Lihat tangan ulun begarak kah kada kah? Kada begarak tangan. Nah, begarak lo. Hanyar kah pian melihat, lawas kah sudah? Yang begarak ini nih. Hanyar aja. Hanyar, hanyar tuh bahasa kita, bahasa Arab hudus. Baru terjadi. Baru terjadi gerak tangan menuju ke muntung ini baru terjadi. Setiap yang baru terjadi mustahil terjadi dengan sendirinya. Setiap yang baru terjadi mustahil terjadi dengan sendirinya. Kenapa? Karena inya gin baru terjadi. Maka geraknya tangan, kalau kita tadi memadahakan bahwa tangan ini kan baharu, asalnya kadada. Apabila zatnya aja sudah asalnya kadada, apalagi geraknya. Mustahil tangan menciptakan geraknya tangan itu sendiri, mustahil. Nah, setiap yang baru terjadi pasti ada yang menjadiakan. Nah, tangan bagarak ka muntung. Urang yang baisi arbabus syuhud tadi, inya malihat kabaikan Allah. Tapi urang yang kada tabuka hijab, parasanya inya yang kawa. Parasanya inya yang kawa. Nah, ini yang ngarannya, apa yang kawa tuh bahasa Jepangnya mah yang kawa. Padahal kita ini salawasan kada kawa. Mancungulakan wujud tangan kita saurang aja kada kawa. Tangan ini nah tatak, andak nasi sapiring, suruhnya mingkuti piring, kada kawa. Hina banar kita ni asalnya. Banyu mani, ya kalo? Nah, banyu mani andak ke piring, suruh mengaji, kawa lah. Baca surah Qul Huwallah aja kada kawa, apalagi surah yang panjang-panjang. Aslinya kita banyu mani. Kawa itu bukan karena kehebatan kita. Nah, maka kawa dari level yang terendah sampai level yang tertinggi. Kawa bajalan, kawa bukah, kawa juara satu tingkat RT bukahnya, kawa pulang juara nasional bukahnya, kawa tarabang, kawa behilang, karamat nih ya kalo pulang nih, mbah tu pulang kawa babagi awak kemana-mana segala macam. Seluruhnya tadi adalah dijadikan oleh Allah. Nah, walaupun level kawanya kita berbeda-beda. Ada Tuhan mangawaakan si A nintu hanya kawa bajalan, tapi Allah mangawaakan si B kawa tarabang. Tapi seluruhnya tadi dikawaakan oleh Allah. Maka baik yang bajalan maupun yang tarabang, seluruhnya tadi menunjukkan kepada bahwa Allah yang hebat. Nah, maka ujar guru bahari lah, melihat kita karamat wali, yakinkan itu adalah kehebatan Allah Ta'ala. Makanya si wali-wali ini, kenapa diberi karamat oleh Allah? Karena mereka memang kada pernah merasa harat. Makin mereka tadi beisi kelebihan banyak, makin nampak kehebatan Allah dalam pandangan hatinya. Itu si wali. Makanya wali itu bila bakisah kehebatan, jangan dipadahakan ria. Karena sidin tu bila inya bakisah, mangisahakan kahebatan Allah Ta'ala. Amun kita ni bila bakisah, biasanya ria, biasanya. Sakalinya dasar bujur jua ai. Kenapa? Kita ni mengisahkan kehebatan diri kita. Nah, kalau urang wali tu mengisahkan kehebatan Allah. Aku malam tadi, jar sidin, kaini, kini, kini. Parasaku, jar sidin, aku kini, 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 kini. Sakalinya dasar bujur, jar sidin. Nah, bakisah sidin, bukan ria nintu. Kalau urang wali bakisah hikmah. Kalau kita walan bakisah yang ria. Nah, kita yang masih levelnya murid, nah itu dilarang bakisah-kisah. Karena kada sanggup lagi hati ini handak mengendalikan nafsu nitu, nah kada sanggup. Karena kita ni masih ada bibit penyakit suka. Suka tu masih ada. Walaupun kita kada hakun jua ria tu, kita kada hakun ria. Karena kita paham pang ria tu penyakit, mahapus pahala amal. Tapi di hati kita ada suka. Kita kada hakun dipuji waktu baamal, tapi suka bila dipuji. Han. Dasar bujur tu. Pian tu baamal kadada pang basangaja handak dipuji, kadada. Kita ni kadada, karena sudah paham pang, belajar pang sudah sifat 20. Yang wajar dipuji tu Allah. Kadada kita handak minta puji, ya kalo. Tapi ketika urang mamuji, suka. Nah, sukanya ini yang belum hilang lagi. Pikirakan halus-halus. Salama suka tu balum hilang, jangan handak mananampaiakan amal. Kita basadakah, adalah kita handak minta puji? Kadada. Kita lillahi ta'ala barataan, tahu pang ilmunya sudah. Cuma bila urang mamuji, suka. Nah, suka nini masih berbahaya. Suka. Oh, aku ampih suka ja, kada lagi ja. Belum tentu. Bisa saja suka tu tersembunyinya, takuhup di dalam. Kena mengaluar apabila wayah urang menyambati kita. Mengaluar. Mengaluar bahwa dasar suka dipuji. Nah. Jadi ya, pelajaran kita hari ini dasar apa? Kelanjutan dari pelajaran sifat 20, Allah bersifat wujud. Jadi al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Ya kalo, wa kullu hadisin yahtaju ila muhdis. Itu kaidahnya yang pelajaran kita hari ini. Alam mutaghayyirun, setiap alam itu berubah-ubah. Dari apa berubah? Dari kadada menjadi ada. Dari bagarak kepada berdiam. Nah, itu dua dasar perubahan alam. Kada bisa alam itu terlepas dari dua perubahan ini. Dari kadada menjadi ada atau sebaliknya. Dari bagarak, dari berdiam kepada bagarak atau sebaliknya. Itu sifat alam sudah. Itu disebut mutaghayyirun, berubah-ubah. Nah, setiap yang berubah-ubah mustahil berubah dengan sendirinya. Karena alam ini asalnya hadis, kadada. Berarti ada yang merubah. Di mana kita tahu bahwa ada yang merubah? Waktu inya berubah-ubah. Maka berubah-ubahnya si alam menjadi dalil adanya Allah yang bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, dan seterusnya. Nah, nintu. Jadi ujar sidin, inna ma anarahu ay aujadahu zuhurul haq ay Allah fihi. Nah, hanya saja adanya sesuatu bukan untuk mengisahakan sesuatu tersebut, tetapi handak mengisahakan zuhurul haq, kisah Allah. Di mana kisah Allah itu kelihatan? Fihi, pada sesuatu tersebut. Nah, tapi ingatlah, Allah mukhalafah lil hawadis. Jangan dipadahakan Allah tu bakuhup di sesuatu nintu. Batinggalam di situ Allah Ta'ala, atau bergabung Allah Ta'ala di situ, atau di belakangnya, atau di mukanya, atau di atasnya, di bawahnya, di tengahnya, di dalamnya, kada. Walaupun nampak kita melihat kipas angin berputar, nampak di situ kebaikan Allah, tapi Allah tetap Allah, kipas angin tetap kipas angin. Kita melihat bini kita memasakakan, beulahan kupi, menyurungi, nampak kebaikan Allah di situ, tetapi bini kita tetap bini kita, Allah tetap Allah. Jangan dipadahakan bini kita tu ya Allah. Nah, kenapa? Allah kadada sasamaannya. Cuma bini kita kada beisi kisah untuk bagarak karena digerakkan oleh Allah. Kada beisi kisah untuk bacungul karena diadakan oleh Allah. Nah, itu maksudnya. Bukan berarti bini kita ya Allah. Paham ai lah? Nyipihi di sini. Cuma kita kada menyalahakan orang yang ketika balilihat inya baucap Allah. Kita kada menyalahakan, itu asiknya inya lawan Tuhan. Melihat matahari, Allah. Melihat anak, Allah. Wajar. Maksudnya ini adalah kisah yang menunjuk kepada Allah. Itu maksudnya, bukan berarti ini ya Allah. Nah, hati-hati jua ya kalo, kena timbul sabuku. Nyawa nih, jar gurunya, handak tahukah nang kayapa Allah Ta'ala? Inggih, jar muridnya jua. Jadi muridnya apa, muridnya handak tahu, gurunya handak mengisahakan supaya tahu jua muridnya nih. Nyawa handak tahu lah yang Allah Ta'ala kaya apa? Inggih guru ai, jar. Lalu bagiser ai burit yang gurunya ini. Ini yang duduk sini tadi nah, jar. Ini yang duduk sini tadi nah, Tuhan tu, jar. Nah, ini sesat nih, hati-hati pian nih. Mengisahkan Allah Ta'ala batumpat. Kada sedikit nang kaya ini. Yang duduk di sini tadi siapa? Makhluknya Allah, ciptaannya Allah tu yang bujur. Setiap ciptaan Allah, la haula wala quwata. Berarti bagaraknya, badiamnya, bacungulnya menunjuk kisah akan kehebatan Allah Ta'ala. Itu maksudnya, bukan berarti ini Allah. Allah maka yang pangantutan. Tadi orangnya pangantutan banar. Itu dipadahkan Allah Ta'ala. Nah, hati-hati nih lah. Ilmu nang ini banyak nih, ini jam 3 malam bapandiran. Di kita kanapa jar muridnya mati jam 3? Masalahnya ini kada sumbarang orang mendengar, jar murid, jar gurunya. Ini harus yang orang-orang tapilih yang mendengar nang kaya ini. Tapilih nang apa? Tapilih jadi sesat. Ujar guru bahari tu nah, sidin pernah dibukakan hijab lah, Guru Sekumpul. Malihat di kubur, banyak orang yang dipukuli oleh malaikat gara-gara ilmu sabuku ini. Nah. Kada balajar sifat 20, langsung belajar ilmu ketuhanan ja. Padahal sifat 20 ada yang keempat, Allah wajib bersifat mukhalafah lil hawadis. Kadada sasamaannya. Sarik nih yang mendengar, yang mau sesat sarik nih, nggih. Nah, sambungannya pulang. Kazuhuri syamsi fil kuti zati zujaji. Nah, ini fil kuti zati zujaji itu panjang kalimatnya. Kalau disederhanakan, cermin artinya. Jadi setiap bingkai yang ada di situ kaca yang memantul, nah itu maksudnya. Nah, maksudnya ya caramin. Parumpamaan seperti, jar sidin, nampaknya matahari di cermin. Falaisa hunaka, bukan berarti matahari ada di cermin. Nah, ini kan matahari kan di atas, kisahnya mengisahkan Tuhan nih. Allah Ta'ala ini laisa kamislihi syai'un, mukhalafah lil hawadis. Matahari di atas. Di atas, di bawah ini ada caramin. Nah, maka di caramin ini kalihatan gambar matahari, jelas banar di caramin tuh. Falaisa hunaka, bukan berarti matahari yang di atas tuh babuat ka caramin. Nah, kada, jar sidin. Illa, melainkan, wujudun wahidun, matahari tetap satu, kada dua. Sama nang kaya Allah Ta'ala. Bila kita melihat, misalnya melihat bini, Allah, jar kita, bukan berarti bini itu ya Allah, cuma yang menulungi bini tetap Allah. Itu maksudnya. Malihat pulang tukang bagawi, Allah. Malihat pulang urang bajalan, Allah. Banyak yang dilihat, tapi satu yang menulungi. Wujudun wahidun, tetap Allah yang menulungi. Itu maksudnya, bukan berarti ini Allah, ini Allah, ini Allah. Maksudnya Allah yang menulungi. Nah. Wa huwa wujudul haq, itulah Allah yang sebenar-benar ada yang menulungi. Wa bi zuhurihi fil asya'i, maka dengan sebab, bi sababiyah, maka dengan sebab Allah handak bacungul, ini bahasa kasarnya, wa bi zuhurihi fil asya, maka sebab Allah handak menampakkan kehebatannya pada segala sesuatu. Wujidat, maka adalah segala sesuatu nintu bacungul. Nah, cakanya Allah tu kada handak menampaiakan kehebatan sidin. Allah kada baulah. Matahari kada diulah sidin, bulan kada diulah sidin, bumi kada diulah, manusia kada diulah. Nah, cuma karena sidin handak menampaiakan kehebatan, lalu ulah ini, ulah itu, ulah ini. Maka bizuhurihi, sebab Allah handak menampakakan kehebatannya, fil asya, pada segala sesuatu, wujidat ala hasabi ma taqtadihi tabai'uha. Maka adalah segala alam ini sesuai dengan jurusan fungsi-fungsinya. Nah, Allah handak menampakakan, Allah handak melihatakan kehebatan sidin bisa menyembuhkan. Ada dokter diulah sidin. Allah handak menampakakan kehebatan bisa mahilangakan haus, ada banyu diulah sidin. Allah handak menampakakan bahwa Allah tu sanggup manumbuhakan tumbuh-tumbuhan, turunakan sidin hujan. Nah, Allah misalnya handak menampakakan kekayaan sidin, disugihakan sidin makhluk, ada yang sugih banar makhluk nih. Nah, Allah handak menampakakan macam-macam, Allah handak menampakakan kehebatannya, maka diulah Allah Ta'ala mazhar. Tapi ingat, Allah tanazzuhu ta'ala anil aghyar. Allah kada bahajat lawan segala sesuatu nintu. Cuma Allah nang handak. Kita tahu bahwa Allah tu sanggup mahilangakan haus, itu barakat banyu sebenarnya ada yang diulah Tuhan. Cakanya Allah kada maulah banyu pang, kita kada tahu bahwa Allah tadi sanggup mahilangkan haus. Ya kada? Nah, tetapi Allah Ta'ala kada mengambil paidah lawan banyu. Itu tetap, jangan sampai kita beranggapan Allah Ta'ala itu jamun kadada banyu, kada sanggup menghilangkan haus. Kada. Ada kah banyu, kadada kah banyu, mun Allah handak menghilangkan haus, jadi aja jua sebenarnya. Cuma Allah ni handak baulah. Karena dalam Quran, likulli syai'in sabab. Segala sesuatu ada sabab. Sababnya Tuhan yang makahandak. Kita ni lah bacungul langsung, tanpa ayah, tanpa ibu, Allah Ta'ala sanggup. Walaupun kadada abah dan ibu. Tapi Allah handak ada ayah, ada ibu. Hanyar sudah yang bagubal-gubal-gubal-gubal, ayo lo bacungul. Nah, itu Tuhan aja bakahandak nang kaya itu. Bukan berarti Allah bahajat dengan sabab. Supaya apa? Supaya kita kawa memandang kehebatan Allah. Diulahkan Tuhan sabab. Sebab bila Tuhan kada maulah sabab, kitanya yang kada tahan memandang Allah Ta'ala. Kita handak malihat Allah Ta'ala tu baik banar lawan kita, diulahkan sidin batis, lalu kita kawa bajalan. Nah, katahuan kabaikan Allah, maka setiap napas, setiap waktu, setiap hari, kabaikan Allah tu makin babanyak, makin batuyuk di awak kita ni nih. Cuma kita kada menyadarinya. Nah, jadi segala sesuatu ini ada bizuhurihi, sebab Allah yang handak bakisah-kisah tentang dirinya. Lalu banyak kaya macam-macam. Allah handak mengisahkan bahwa Allah Ta'ala maha membalas, diulahkan sidin surga. Allah handak mengisahkan bahwa Allah tu maha menyiksa, diulahkan sidin neraka. Nah, dan lain sebagainya. Kias saja tu pian. Maka bizuhurihi fil asya wujidat. Maka sebab adanya Allah handak berkisah-kisah tentang kehebatan dirinya pada segala sesuatu, wujidat, maka jadilah ada kelihatan ditemukan segala sesuatu itu. Tetapi ala hasabi ma taqtadihi tabai'uha, tergantung fungsinya yang kada sama, sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah. Tetapi walaisa laha, bukanlah laha sesuatu itu wujudun fi dzatiha. Nah, yang garis bawahi nah. Walaisa laha, tidaklah laha, laha itu kembali kepada asya. Tidaklah segala sesuatu itu wujudun fi dzatiha, ada beisi kisah. Nah, memang banyak sesuatu itu ada, tapi yang banyak itu kada ada beisi kisah. Yang bujur-bujur beisi kisah Allah. Kenapa? Sebab segala sesuatu itu bizuhurihi. Sebab Allah handak berkisah-kisah lalu jadi ada. Lading, landap banar. Lading ini landap banar jar kalo. Nah, sakali gayat tatak, sakali tatak. Pinanya mudah kaya kisah lading yang landap, pinanya. Padahal kisah Allah yang sanggup batatak-tatak. Di mana kalihatannya? Di lading yang waktu kita ilaiakan nintu. Di situ kisah Allah handak batatak-tatak. Banyaknya yang lading landap tapi kada pagat-pagat banyaknya. Nah, landap lading itu tatakakan ka gulu ayam, kada pagat-pagat gulu ayam. Banyak kejadian. Nah, ibarat yang di sana tuh limbat ya kalo. Nah, kada pagat-pagat. Jadi kada mesti tajam tuh memutuskan, kada. Cuma biasanya hukum adat tajam memutuskan. Tapi hakikatnya yang memutuskan itu adalah Allah dengan sifat kudratnya. Nah, Allah, zat Allah dengan sifat kudratnya itu yang sanggup memutuskan. Cuma Allah Ta'ala di mana sidin menampilakan kisahnya? Di lading. Maka lading itu nang kaya pilim yang mengisahakan kehebatan Allah Ta'ala, pintangan mamutus-mutus sesuatu. Nah, tetapi Allah bukan lading, lading bukan Allah. Tetapi kita melihat kehebatan Allah di tajamnya pisau tadi. Nah, orang yang asik lawan Tuhan melihat lading yang tajam tadi waktu batatak-tatak, Allah jinya. Maksudnya ini kisah Allah yang hebat, bukan kisah lading. Jangan disalahkan. Orang yang fana lawan Allah melihat segala sesuatu nintu Allah yang nampak di hatinya. Kadang-kadang mengaluar di muntung Allah. Ketika ditanya mana Allahnya, tunjuknya lading. Kada salah inya. Kita yang salah memaham. Lading lah Tuhan, Tuhan tuh lading lah aja. Eh, kada. Kada. Tuhan, Tuhan, lading, lading. Tapi kisah Allah nampak banar di lading bagi orang min arbabi syuhud tadi. Paham ai lah? Nah, jadi sini ada tiga kesimpulan nah. Ini belum tamat, belum tuntung jua pang kisahnya ini nih. Tuh jangan salah paham. Nah, tiga kesimpulan. Ketiga-tiganya sudah dipandir tadi. Wallahu a'lam. Ha, ya. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.